Welcome to the Grand Duchy. My dear Touristen, fillt ju hier wéi doheem. The Grand Duchy is the amerikanesch Kolonie par excellence. We have the Waffelager vu Beetebuerg, the Waffelager vu Capellen, geschwënn the Waffelager vu Suessem, The General Patton bei der Bridge zu Ettelbréck, Si amerikanesch Kanoun zu Wolz, Si amerikanesch Panzer zu Kläref, Si amerikanesch Fabrik zu Bascharage, Si amerikanesch Kierfech vun Hamm, dee mir elo hei gesinn. Si amerikanesch Kierfech vun Hamm is e beautiful Beispill, wéi se amerikanesch Soldiers eis Liberty am last Weltkrich verteidegt hunn. And wenn si amerikanesch Soldiers weiderfueren eis Liberty esou gutt ze verteidegen, da muss si amerikanesch Kierfech vun Hamm soon vergréissert ginn. And then dierfen se lëtzebuergesch Citizens peacefully nieft hire Frends aus Amerika on si amerikanesch Kierfech rouen, eng ganz Eternity laang. Dofir schloe mir vir, en neien American Luxembourg Kierfecht ze grënnen, en enormes Territory, wou mir de Russians an deer ganzer Gangster Band from the Soviet Union weisen, dass mir Lëtzebuerger léiwer dead wéi red sinn. A wann dann déi bloody Imperialists from Moskau eisen American Luxembourg Kierfecht ugräifen, Da kënnen mir nëmme laachen an de Russians eis d'Tongue erausstrecken. Wëll da si mir jo schonn alleguerten beim Holy Father do uewen in the Paradise. An dohinner kommen déi Kommunists jo awer net, wëll déi gleewe jo guer net un the Paradise, déi Rëndvéier, these beefsteaks. My dear Touristen, We love the amerikanesch President, well hien och esou gutt Relations mam Holy Spirit huet a wëll hie certainly dofir suergt, dass mir Luxemburger am Himmel immediately an der si amerikanesch Fändel wunnen däerfen, fir dat mir for all eternity Stäre gesinn. In the name of the Verwaltungsrot from the neien American Luxembourg Kierfech wënschen ech Iech, my dear Touristen, e schéinen Exit and many tanks, pardon, many thanks. Dir hutt et sécher scho gemierkt, dass deen Text e bëssen eeler ass. De Guy Rewenig huet deen 1982 geschriwwen. Et ass esou. D'Käertecher leien um Dësch. Ech maache vum 13 Januar un an der Escher Kulturfabrik eng One-Man-Show. Ech hunn de Guy Rewenig endlech breet geschloe kritt no laange Joren, dass en domat d'accord ass. The Best Of aus deene leschten 28 Joer, wou e fir Cabaret geschriwwen huet. An dat ass jo alles eppes fir Nostalgiker wéi haut den Owend. Ech hoffen, dass Der ganz zahlreich do optauche wäert. Ech hunn en aneren Text matbruet, dee beschäftegt sech mat engem Minister, deen Energieminister war, an da war en nach niewelaanscht och Ëmweltminister. Et gëtt jo eng Partei, déi mëttlerweil e blo-grénge Punkt huet bei deem Bloen do an déi Tendenz huet, ëmmer Sportler zu Ministeren ze maachen, Ëmweltministeren oder Ëmweltstaatssekretären. De Bartel sëtzt a sengem Gaart a spillt gemittlech mat der Kaart. 't ass Sonndeg an der Lëftche spréngt de laange Kalzong un der Léngt. 't ass alles friddlech op der Welt, bis sech eng Stëmm am Radio mellt, Déi Wollek léisst net lass, Cattenom déi Kass! Zu Cattenom gouf et eng Bascht, lo flitt dee ganze gëftege Knascht riicht iwwer d'Grenz op Lëtzebuerg. Maacht iech ewech, maacht iech derduerch, wat iech lo gläich an d'Haiser schléit, ass Radioaktivitéit an d'Wollek léisst net lass, Cattenom déi Kass! De Bartel rifft, Sacré Fransous, bass du der bei de Kapp gestouss? Ech hunn de Leit dach hei versprach, d'Atomzentral kritt ni e Lach. Da maacht elo séier d'Grenzen zou a loosst eis mat deem Dreck a Rou! Mee d'Wollek léisst net lass, Katten un déi Kass. De Bartel denkt, Lo gëtt et Zäit. Wien net gegläich am Solper läit, dee stellt sech op seng hënnescht Patt a rennt mat 100 Megawatt. Well wann dir Wollek een erwëscht, dann ass en zeideg fir an d'Këscht. An d'Wollek léisst net lass, Katten an déi Kass. Dem Bertel ass et net een dunn, hie strëppt de laange Kalzong un a seet sech, Kuck, elo méchs de grad wéi deemools op der Olympiad, lo muss de lafe, Bertels Jos, sou schnell wéi aus der Flënt geschoss. Mee d'Wollek léisst net lass, Katten an déi Kass. Lo leeft en duerch de Mierscherdall, mä d'Wollek hält nach guer net stall. Lo rennt hie schonns laanscht Ettelbréck, mä d'Wollek fält nach guer net zréck. Lo ditzt e schonn am Heischtergronn, seng Féiss, déi weie bal eng Tonn, mä d'Wollek léisst net lass. Katten an déi Kass. Lo crosst en op der Wämper haart, mee d'Wollek huet net laang gewaart. Kuckt, wéi en duerch d'Ardenne flitt, mee d'Wollek hänkt schonn zu Sankt Vith a weider bis an Holland fort. Dat gëtt dee schéinste Weltrekord an d'Wollek léisst net lass. Katten on die Kass. De Bartel ass scho bleech a midd, d'Atomkraaft ass kee Wonnersprit. Mee leeft de Bertel nach eng Weil, da kritt hien nees eng Goldmedail vun Electricité de France. Ma da laf, Minister, a bonne chance, well d'Wollek léisst net lass. Katten on die Kass, Katten on die Kass, Katten on die Kass!